เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะครับอันนี้ก็เป็น ID ใหม่เลยนะครับเพิ่งสมัครบัญชีเมื่อกี้เลยแล้วก็ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่น Genshin Impact กันนะเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะครับกดเข้าไปเนี่ยแบบเริ่มจริงๆเลยนะครับอันนี้ ID ใหม่นะID เก่าก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะครับไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับเริ่มเลยรอประตูนะครับไมค์จะอยู่ไกลผมนิดนึงนะผมจะพยายามให้ได้ยินเสียงตัวเองก็แล้วกันนะโอเค3 2 1ไปเลย So, what you're trying to say is that you fell here from another world? But when you wanted to leave and go on to the next world, your path was blocked by some unknown god? Outlanders, your journey ends here. Who are you? The sustainer of heavenly principles. The arrogation of mankind ends now.เอาละครับเลือกตัวละครนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมจะเลือกตัวละครเป็นตัวผู้ชายละกันนะนี่ต้องใส่ชื่อด้วยนะครับผมใส่อะไรดีอะคุรุได้ไหมเอ้าเดี๋ยวนะทำไมพิมพ์ไม่ได้โอเคเอ้ยเอ้าพิมพ์นะไม่ได้เอาโอเคเอ้าเว้นวรรคไม่ได้เหรอโอ้โหครุเนี่ยช่วงนี้แม่งติดสตาร์เลียวเนี่ยไป ชื่อเราลูมินGive my sister back! And just like that, the god took away my sister. Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power. So while we used to travel from world to world, we are now trapped here. How many years ago was it? I don't know. But I intend to find out. When I woke, I was all alone, until I met you 2 months ago. Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guide. We should head off. Let's get going.เอาละครับเราจะได้ออกเดินทางกันแล้วนะครับเอ้าเดี๋ยวนะทำไมกดเดินไม่ได้เดินได้ละอ๋อกดผิดเมื่อกี้ถึงว่าทำไมกดเดินไม่ได้มันกดตัว E ไอ้โอ้โหระบบสอนเจ้าไม่ต้องสอนหรอกข้ารู้อยู่แล้วกดสเปซกระโดดทำไมไม่กระโดดวะเนี่ยกดวิ่งแล้วมันกดสเปซแล้วมันไม่กระโดดแน่
ใส่ใส่อยู่โอเคคือไม่กดวิ่งแล้วมันกดกระโดดไม่ได้อ่ะปกติมันจะกระโดดได้ไม่ใช่หรอเอาไปต่อเดี๋ยวผมลืมอะไรไว้เลยกลับมาก่อนรู้มากซะแล้วอ๋อลืมเปิดจุดทีละพอร์ตนี่ทำไมผมกดวิ่งไปด้วยแล้วกดสเปซบาร์ไม่ติดว่ะไปกันเลย The path ends here. Guess we'll just have to climb. Climbing depletes stamina, and depleted stamina takes time to recover. มีปัญหา Okay, let's take the route we planned. เวลามันเดิน We're เนี่ย off มันกด to สเปซบาร์แล้วมันไม่กระโด a ด statue of the seven. Which of the seven are you looking for exactly? เราจะค่อยๆเล่นไปกันแล้วกัน Oh, wow. โอเคเรามาถึงมอนสเตทแล้วเมืองแห่งอิสรภาพ That's a statue of the seven. There are a few of these statues scattered across the land to show the seven's protection over the world. Among the seven gods, this god controls the wind. Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but Paimon will take you to the animal god's place first, and there's the reason why. อะไรครับคนแปลกหน้า As ที่มา we จาก all สายล know, ม poetry and language flow like the wind. There'll definitely be someone there who knows about your sister. At least that's what Paimon thinks. Whether the gods actually answer you is a different story. You never know unless you try. So let's hop to it. ให้ตามไพมอนไปก่อนใช่ไหมแล้วทำไมผมวิ่งแล้วผมกระโดดไม่ได้วะแต่ถ้านี่นะถ้าผมหันหน้าอย่างนี้นะกดสเปซกระโดดให้ You can swim right over. แต่ว่าถ้ากด W เดินหน้าไปแล้วมันไม่กระโดดเย่แตะเสานะครับ พอแตะเสาเสร็จนะมันก็เป็นเปิดแผนที่นะครับใช้เสาใหญ่ๆนี่นะแล้วเราก็ได้รับพลังแห่งลมมา Ooh, did you just feel the elements of the world? Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of animal. As much as they may want it, people in this world can never get a hold of powers. Uh-huh, it's because you're not from this world to begin with. If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom. Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo. So perhaps, because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there. There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your sister. Let's move then. The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign. ตอนนี้เราก็ใช้พลังงานธาตุลมได้แล้วนะครับก็คือกด E ก็จะเป็นแบบนี้ครับกดค้างก็ยังคูลดาวน์อยู่นี่กดค้างกดคิวกดแอนติ The
are the animal powers you got from the Statue of the Seven. Oh, Paimon's so jealous. Why doesn't Paimon get cool fighting powers? คำสั่งไว้เอาให้กดผมไปกดอะไรวะเนี่ยปุ่มนี่เดี๋ยวรับ achievement นี่อันแรกเลยนะที่เราได้รับได้ยังเนี่ยเดี๋ยวนะเฮ้ยผมได้แล้วผมโดดได้แล้วมุ่งหน้าสู่มอนแตกนะนี่เขาจะสอนเราอยู่ไปแล้วก็มุ่งหน้าไปที่มอนแตกเลยลองขึ้นไปดีโอ้ย Wow, what is that? There's something huge in the sky. มันให้มุ่งหน้า It's headed towards the heart of the forest. We must proceed with caution. โย่ไหวปะเนี่ยไหวไหมมันตีกี้เกียนมันถือมีตัวหนึ่งถือคบเพลิงตรงนี้นะเดี๋ยวเราเจ็บนะนี่แน่ใจไฟเสร็จมันนี่เรียบร้อยกล่องก่อนละกันนี่กล่องแรกที่เราเปิด Is this an answer from this world? เดี๋ยวเราไปมอนแตกก่อนละกันนะผมกลัวว่าเสียงผมจะเบากว่าเสียงเกมมากเลยนะเนี่ยหรือเปล่านะซีตัวละครผมได้อาร์ติแฟกต์มาแล้วเนี่ยใส่ขนนกกับดอกไม้ไปก่อนนี่พลังสูงสุดเพิ่มพลังขึ้นมาอาร์ติแฟกต์คู่แรกที่เราใส่ทำไมให้กดหน้าก่อนเดี๋ยวเราอุ้ยหมูป่าหมูวิ่งมาชนเราไปจุดเหลืองกันนะเพราะว่าเราต้องเดินเควสหลักก่อน Huh? Look at that! Don't be afraid. It's all right now. I'm back. Is he talking to a dragon? Who's there? That was close, but luckily, Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks. Just what was that? It definitely has some... Yeah, Paimon... Oh, what's that? There's some kind of shiny red thing. Let's go take a closer look. Be careful. Paimon doesn't have a good feeling about this. Paimon's never seen a stone like this before, so Paimon can't tell what... All Paimon knows is that it's dangerous. Best we put it away for now. Okay, we've got it. Now let's... เรื่อง3แหละเราต้องไปที่มอนแตกแล้วเราก็ได้เจอกับแอมเบอร์ May the Animo God protect you, stranger. I am Amber, outrider for the Knights of Favonius. You don't look like citizens of Mondstadt. Explain. Well, we're not looking for trouble. That's what all the troublemakers say. Doesn't sound like a local name to me. And this mascot, what's the deal with it? ตัวมัดคอดอาหารฉุกเฉิน Hey! That's even worse than being a mascot!
mascot. So to sum it up, well, look. There's been a large dragon sighted around Mondstadt recently. Best you get inside the city as soon as possible. It's not far from here. I'll escort you there. Oh, aren't you out here for some other reason? I am, but not to worry. I can keep you both safe while... Besides, I'm still not sure if I can trust you two just yet. Oh, I'm sorry. Probably not something I should say as a knight. I give you my apologies, strange yet respectable travelers. That sounded so fake. Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Handbook? กดล็อกตัวละครตัวแรกแบบน้องแอมเบอร์นะฮะแล้วให้เรากด R เพื่อเล็งยิงไม่โดน So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt? He got separated from his sister during a really, really long journey. เรากดที่ตัวละครอาวุธเราได้ดาบใหม่มาแล้วนะครับ Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister. Oh, looking for your family? Huh. Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city. What exactly is it you need to finish doing? ผมดูมาแล้วได้อะไรมาบ้างนี่ได้ปลดล็อกปีกด้วยโอ้กาชไอ้นี่กาชาตู้ถาวร10 โลไม่ต่อเรายังเปิด It's simple. You'll understand in a bit. เว็บเปิดเสาตรงนี้ก่อน A hilichurl. Quick, get it! ชูหรือเปล่าเนี่ยแอมเบอร์เอ้าอันนี้เฉยหนีเอ้าอีกแล้วผมยิงใส่ย่าแล้วกันใส่ย่าแล้วเอานักเดินทางมากระจายลง These monsters have been getting too close to the city recently. My task this time is to clear out their camp. จัดการฐานของฮิริชูอย่าเลยฉันเป็นนักเดินทางด้วยผมต้องดูตีพื้นกระจายไฟใส่ให้ตัวนี้นี่แหละพวกที่เกาะ Nothing to it. Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there. Thanks for the backup. How'd it feel? Now that you mention it, how is it the hilichurls ended up here? These creatures don't seem like the type to set up... Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness. But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot, when the storms hit, we usually end up with at least a few injuries. So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city? Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer. Come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely. เอาล่ะเดี๋ยวเราต้องเปิดกล่องนี้ก่อน Is this an answer from this world? กูได้เพชร3 เม็ดนะครับคือต้องบอกเลยว่าไอดีนี้เนี่ยผมจะไม่เติมนะครับผมจะเล่นสายฟรีแบบฟรีเลยอะแบบฟรี 100% เลยนะครับเราต้องไปตามเรื่องก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปเปิดพวกเสาอะไรพวกนี้นะครับวิ่งไป What's that? It smells so good! ทำอาหารต้องมาคุยอันนี้ก่อนมา
ตามคุยกันก่อนอุ้ยมีเนื้อมี Never go adventuring on an empty stomach. อ่ะ What should I cook? เดี๋ยวเจ๊คนนี้ Oh, ก่อนนะ are you travelers from around here as well? No, we just happen to be passing by. I see. Welcome, travelers. I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild. As you eat before you go, the first rule in the Wilderness Survival Guide. Picnic? Oh, Paimon just loves picnics. My travel partner here is good at cooking as well. That's okay. Let's see what you can do. You won't get a lot of chances like this to learn from a survival. There are some mushrooms and meat in the barrel over there. Try making a chicken mushroom skewer from. อ่ะต้องไปเก็บไก่ก่อนเหรอโอเคมีเนื้อไก่แบบนี้ด้วยโชว์ฝีมือการปรุงอาหารผมต้องแปรรูปน้ำตาลก่อนเหรอ2 นาทีครับผมเดี๋ยวผมปรุงอาหารเลยนี่เมนูที่ผมจะปรุงดูซะก่อนฝีมือนักเดินทางอันเดียวพอเดินทางต่อไปยังความแตก Bet you can't keep up with me. กินนกไอเด็กนี่ก่อนยังไงทิมมี่ฉันขอเข้ามอนแตกก่อนนะโอเคคนแปลกหน้ามาถึงมอนแตกแล้ว Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom. Travelers under the protection of the Knights of Favonius, welcome to Mondstadt. Finally, no more having to camp outdoors. But the city folk don't look too cheery. Everyone's been put out of place by storm terror recently. But everything will turn out fine as long as Jean's with us. Jean? Acting Grand Master of the Knights of Favonius, Jean, Defender of Mondstadt. With Jean on our side, surely even the vicious storm terror will be no match for us. Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, traveler. It's a reward for helping me clear out that Hilitril camp. Hey! Why doesn't Paimon get... Because this reward is useless to you, Paimon. But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy, sticky honey roast. Sticky honey roast! Come with me. We'll head to the city's, high ground. ไพมอนนี่แบบมึงสนใจแต่ของกินไพมอนเจเดินไปตามเส้นทางที่แอมเบอร์ชี้แนะAd Astra Abyssosk. รับรางวัลเล้งกันไปเดินทางต่อเลย This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen. Except for the local tavern near the city wall over there. They haven't been affected. If anything, their business is better than ever. มีฝั่งนี้ด้วยนะครับอย่าลืมมาเปิดนะครับไปนี้ใช่ไหมปีนขึ้นได้แล้วหลังโพได้อยู่แล้วเดินทางผู้มากับสายลมซะอย่าง
แล้วหรือเปล่าเนี่ยไม่หรอกต้องมานี่ So, the present I want to give you, a wind glider. Outriders use them to ride the wind, and the people of Mondstadt love using them. I brought you here to give it to you, so you can experience it. Oh, you're really excited about that. Well, that's because the wind is the heart and soul of Mondstadt. Alrighty then, enough talk. Let's give it a whirl. It's easy to use, but you still need to pay attention to my instruction. เอาแหละเทลอนไปไหนนี่อ่ะนี่เราแบบว่าผู้ใช้เครื่องร่อนแบบมืออาชีพตัดเข้าคัดซีนอ่ะก่อนจะมาแล้วเนี่ยแล้วเราโดนดูดขึ้นมาบนพายุ Huh? How are you staying afloat like this with just a wind glider? I'm preventing your fall with the power of 1,000 winds. Now, concentrate. See yourself grasping the wind. Harness its energy. Who said that? Are you hurt? แล้วก็มีชายปริศนาเดินมาเขาคือเคยะ You've นั่นเอ actually ง got the power to go up against the dragon. Are you a new ally? Or a new storm? Storm Terror is attacking Mondstadt itself! Kaya, Traveler, you've come at the right time. We must... Hold on, Amber. Are you perhaps forgetting to introduce us? Oh, right. This is Kaya, our cavalry captain. These two are travelers from afar. From afar? Is that all we know of them? Long story short... I see. Welcome to Mondstadt. Though you haven't arrived at the best of times, I'm afraid. I understand the anguish of being separated from family. I'm not really sure why you're looking for the Animo God. But everyone has their secrets, right? Relax. I won't press you for more. First and foremost, on behalf of the Knights of Favonius, I would like to extend our thanks to you for your help just now. Your fight to defend the city against the dragon just now was witnessed by no small number of citizens.
The acting Grand Master of the Knights of Favonius is also very interested in meeting you, and formally invites you both to our headquarters. กดล็อกสกินตัวละครให้อะไรมา ให้ปีกมาเหรอ สกินปีกเหรอ อุ้ยโคตรเท่เลย เปลี่ยนเลยอย่างนี้ นี่ได้ลงไปในต่อศูนย์บัญชาการกองอัศวินนี้แน่เลย น่าจะใช่ตรงนี้ This seems to be the Knights of Favonius headquarters. Let's head in. ก่อนเข้าไปดูดิมีของนะตัวละครเฮ้ย ได้อยู่ โอ้อัพได้แค่เลเวล18 เองเดี๋ยวเราเข้าไปในกองอัศวินกัน Jean, what's the hurry? I thought we agreed to meet them here. There have been sightings of storm terror outside the city. Once we meet, we must... Relax. I'll lend a hand when the time comes. Jean, I've brought them. And once it was over, I brought them straight here. Mondstadt welcomes you, Windborn travelers. I am Jean, acting Grand Master of the Knights of Favonius. This is Lisa, our resident librarian. Oh, are you sweeties here to help us out? You're both so adorable. Sadly, the timing is regrettable. Storm terror has caused quite a ruckus in the region since its recent resurgence. Simply put, Mondstadt's elemental sphere and ley lines are now akin to a yarn ball in the paws of a kitten. For a mage, it couldn't get much worse. My skin is one elemental particle away from a full-blown breakout. If it weren't for this interference, the Knights of Favonius would have better ways to help you than just putting up missing person posters. We simply ask that you repose in Mondstadt while we help you seek out your sister. Paimon will help too. Good. In that case, we need a plan. With Storm Terror now directly attacking Mondstadt, we may have an opportunity to cut this problem off at the source. Lisa has revealed the sources of Storm Terror's power with her detection magic. Is that so? They're located in the abandoned Four Winds temples. Storm Terror's ability to whip up these kinds of storms can be attributed to it drawing power from the temples. Our objective is to deal with 3 of the 4 temples. I trust everyone understands why we are only dealing with 3. Paimon doesn't. Knights of Favonius, time is against us. The storm is rampant. There's no point in maintaining a defensive position. All right, we need to take initiative and act before the situation escalates. Okay. ปลดล็อกการสุ่มกาชามันก็ต้องได้ของดีแล้วหรือเปล่าอันนี้แบบมีให้เราเปิด10 โลตรงนี้มันจะได้โนเอลแน่ๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะมีจดหมายแจกโลเพิ่มหรือเปล่าไม่มีเลยนะ
เขาให้มา10 โลผมจะสุ่มตู้อันนี้แล้วกันผมจะสุ่มตู้ถาวรแล้วกันตู้โนเอลไม่เปิดนะเอาไว้เปิดตู้ฉีดีกว่านะครับเผื่อได้แบบเผื่อได้เครื่องชิงอะไรอย่างนี้ดวงดีนะครับเพราะนั้นเก็บไว้อันนี้ตัวนี้เก็บไว้ไม่เปิดนะครับเปิดตัวนี้เลย10 โลดูสิขอให้โชคดีเถอะมาสีทองมาเลยโอ้ทองไม่มาเนี่ยดูสิว่าไม่ได้ตัวละครนะได้ธนูมาเอ้าเฮ้ยนึกว่าจะได้แต่ธนูได้เชฟกระทะเหล็กมาด้วยแจ๋วเลยผมเอาเข้าทีมเลยเปิดอีก1 โลสิเหลือ1 โลตรงเนี้ยนะได้ของดีฟ้ามาเตะไกลเฮ้ยถือว่าไม่เร็วแล้วผมได้เครื่องฉิงเอ้ยไม่ใช่เครื่องฉิงดิได้เสียงหลิงได้เสียงหลิงแล้วก็ได้ธนูนี่ได้สติงเลดมาเอาใส่ให้แอมเบอร์แล้วก็มีธนูสีดาวใส่เครื่องฉิงเครื่องฉิงอีกแล้วเสียงหลิงพูดผิดตลอดเลยเสียงหลิงที่ได้มาเดี๋ยวเราเอาใส่ทีมไปด้วยนะครับถือว่าได้ตัวดีนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่หาของง่ายนะครับ From now on, the adventures will probably get more and more dangerous. เดี๋ยวใส่ดาบเป็นนักเดินทางผมก่อนนี่ใส่นี้ดีกว่าเสริมพลังได้เข้มเอาละ We could start by going to Mondstadt's blacksmith. เทเลพอร์ตได้เลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็สมัคร ID ใหม่มาเล่นนะแต่ว่ามันเอามาล็อกอินในคอมไม่ได้อะผมก็เลยต้องมาสมัคร ID นี้เล่นใหม่ก่อนหน้านี้มันเป็นนี่ไงผมใช้ iPad สมัครครับมันเลยเอามาเล่นในคอมไม่ได้ This is it. One of the deserted temples of the Four Winds. These temples have been left to waste for years now. The people of Mondstadt, there's a chance there's a monster nest or hilitrol camp inside. Even Storm Terror has given up on its own temple. Yes. I also find it hard to accept, but Storm Terror was once one of the Four Winds. Huh? Wait! Did you just feel that? The wind here. Something's off. Let's go in and take a look. Be careful. The dragon's power is disturbing this area. โอเคเดี๋ยวเราเข้าดันเจียนกันนะครับแป๊บนึงนะก่อนเข้าอันเนี้ยแล้วอันนี้ล่ะโอ้ทดสอบพรสวรรค์เราเขียนจุดแดงๆเป็นนิดนึงนะได้10 เพชรนะดันเจียนนี้ไปท้าทายคนเดียวโอ้ไม่มีใครใส่ได้เลยเรามีเสียงหลิงด้วยสบายแล้วYou can use that console to open the door. Wow, I can see so far into the temple. เราต้องใช้ไฟนะครับนี่แน่เผาไปเลย
เราโยนหมีเซียงหลิงก็ได้นี่หว่านะหมีเซียงหลิงมันไอหมีโกบ้า Let it rain. ฝนเข้าไป Oh no! A horn! The fighting must have got them riled up. ขอยิงอันนี้แล้ว Well, good thing I've prepared my secret weapon, explosive puppet Barred Bunny. Disappear! อันนี้มีกล่องเราต้องเน้นผสมธาตุไปก่อนนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีตัวจริง Are those explosive barrels over there? Well, one shot should be able to blow them up. You're toast! ๆหรือว่าใช้ได้ดีเลยครับเปิดได้เซียงหลิงมาก่อนอย่างนี้หรือว่าเป็นตัวแบกไอดีได้ดีเลยนะ It's so high. Seems like there's something up there. But how do we get across? Isn't this a pyro monument? If we hit it with a powerful pyro attack, we might trigger it. Dragon's breath. Is that where the power's coming from? Great. Phew, I'm tired. But at least this way we've helped Jean out. In the past, we were at least able to defend the city and keep it safe. This, of course, is mostly thanks to Jean. But now with Storm Terror directly attacking us, the winds change. So too should our tactics. It's what Lisa likes to say. Speaking of which, the 4 winds we were discussing, if you want to learn more about our history, you can ask Lisa. I'm not saying I don't know our history, it's just... I mean, a librarian is supposed to be more knowledgeable than an outrider, right? เดี๋ยวเรากดเปิดกล้องนะครับแล้วก็ออกจากที่นี่ครับโอ้ได้มา20เพชรเลยพบกับเคยะที่หน้าประตูวิหาร Out of the frying pan, into the fire! ผมว่าพ่นไฟเสร็จ What a bountiful harvest! เก็บธาตุลมนี้ไว้ก่อน Oh, it's one of those consolidated wind things. Let's head back to the statue of the 7 at Windrise and offer it to the gods. Well, you should come with me. Paimon will tell you about the rest later. ลมกระจายว่าพ่นไฟเสร็จบ้าง Is this an answer from this world? นะเคยะโกนอยู่ไกลจังวะแอบไกลอยู่นะนี่อ่ะเสาวาร์ปอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเสาวาร์ปก่อนละกัน
อุ้ยขึ้นถึงปะเนี่ยน่าจะถึงอยู่แหละ A reward on the road. เดี๋ยวไอ้กล่องเนี้ยเอาไว้ก่อนละกันคือตอนนี้เราต้องไปที่ประตูวิหารเก็บไว้ก่อนโอ้วิ่งมายังไกลฉันมาแล้วโอเคยะ You've arrived. Come closer. Can you smell that? Something must have happened in the temple. I imagine there will be slimes, hilly churls, and whatever's... Oh, yes. It is going to be lively and as bustling as it may be. No. Like, it's a pity that the Temple of the Wolf has been disturbed by such an atrocity. Let's head in. No one makes offerings to the Four Winds anymore. Yet the old winds never vanish. We need to clear out the temples. For the Four Winds. เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าวิหารไปพร้อมเคยะ3 คนอีกแล้วจะเรียกเคยะอัตโนมัติหรือเปล่านะเอ้าไม่ได้บังคับเป็นเคยะเหรอYeah. Let me show you how the Knights of Favonius conquer our adversaries. อ๋อได้เล่นเป็นตัวละครเคยะ If I'm not mistaken, the end of the temple should be up there. Wait, how do you know? Experience. The kind of experience you get after years of dealing with things like this for others. Traveler, unless I'm mistaken, you don't seem to have a vision. So how exactly is it that you're able to channel elemental energy? It was a very strange occurrence. เคยะสงสัยนะว่าเราไม่มีวิชั่นแต่ว่าเราดึงพลังมาใช้ยังไงนะเอาไฟใช้ไฟเอาน้ำแข็งเฮ้ยนี่มัน Go, go, Baron Bunny! ลมพัดไปเลยแข็งดับไฟ Ah, finally, we're here. Seems the path ends here. Let's use the wind currents to fly up. ว่าผมเล่นใหม่คิดถึงแบบว่าสมัยที่เกมเปิดใหม่ๆอารมณ์เดียวกันเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเล่นไม่เป็นโอเค Freeze! Out of the frying pan, it's get him. เฮ้ยแล้วผม Water. We can use this to put out fire. Good idea. That's some keen observation. We should get Jean to give you a title and make you a knight. กระจายธาตุน้ Nice and spicy. ำเดี๋ยวมันเอาไฟไป Freeze! ไฟไม่ได้ Cool it! หมดยังหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไม่ได้มันไอเคยะลืมไปเรายังไม่ได้ปลดล็อกตัวนี้ Speaking of, did you know?
Storm Terror was once one of the 4 winds. I'm not aware of the exact details. If you're interested, you can ask the acting Grand Master about it. อะไรอีกวะเนี่ยห้อง Is เนี่ย that the thing that Storm Terror is using to gain its power? Seems probable. Let's deal with it. Bravo! What you are, to my surprise, a well-trained knight. The battles you just fought were sights to behold. I see you already have the knightly virtue of modesty. Stories of your heroic deeds to save Mondstadt from destruction shall be known throughout the City of Freedom. Please do visit me at our headquarters when you have the time. I also know a lovely tavern, if that's more your thing. Quite rewarding, no? We've seized another temple from Storm Terror's grasp. I can take care of the rest here. You go take care of other things while I'm at it. See you later then, bye-bye. There's no way Hilly Turtles organized an ambush like this themselves. Not with their limited mental capacity. Thus you were behind this. Knights of Favonius, always so inefficient. Agree to disagree, but your involvement in this just made things a whole lot more interesting. นี่แล้วเราก็ปลดล็อกตัวละครเคยะเข้าตี้เราใส่อาวุธให้เขาก่อนเรามีของเคยะนะครับเปลี่ยนดาบอะไรดาบพลังป้องกันไม่เอาใส่นี้ดีกว่าเสียงหลิงมีอาวุธไหมเนี่ยมีหอกไหมน้องมีนี่หอกพลังชีวิตใส่ไปก่อนโอ้โหแล้วเราไม่มีตัวฮิลด้วยเนี่ยผมใส่ขนนกให้เสียงหลิงแล้วกันใส่ขนนกให้เสียงหลิงก่อนแบบตัวละครแบบว่าดีมากเลยนะยังไม่เก่งแบบกับลิซ่าที่หน้าประตูวิหารอันไหนเนี่ยนี่เลยเหรอโอ้ไกลอยู่นะวิ่งผ่านมันไปก่อนแล้วกันไฟเนี่ยเดี๋ยวค่อยมันจุดไฟดูเหมือนว่าดันนี้มันจะอยู่ข้างบนเลยนะหรือเปล่าวะผมก็จำไม่ได้ละน่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละเดี๋ยวต้องใช้ลมบินขึ้นไปเดี๋ยวผมไปเปิดนี้ก่อนดีไหมถ้าเปิดเสานี้ก่อนก็ดีนะ
ปิดแผนที่ดูก่อนละกันไม่ไหวละจะมาตั้งนานแล้วตรงนี้ It's a statue of the Seven! Let's make an offering and see if the gods respond. นี่แล้วเปิดแผนที่ไปเลยถวายด้วยถวายนี่อันนึงจะได้วาร์ปมาตรงนี้ได้นะ Can you feel the blessings of the Seven? In Mondstadt, people call them animalculi. They can be fitted into the statue's eyes. Some stories say the statue's eyes originally had gems that were taken by swallows, but animalculi never had a physical form from the start. People with visions collect them to offer to the statues as blessings. Unlike others with powers, you don't have a vision. But the rules of this world don't apply to you anyway, so keep offering animalculi and maybe you'll receive more blessings. มาแบบนี้เลย Hey, cutie. You're going to help me out too? Don't hesitate to come to me if you need anything. Good question. Basically, things other than that which require... So, what does that leave? อะไรลงดันอีกแล้วเนี่ยเราต้องตามในเรื่องนี้ก่อนเราจะได้เล่นสร้างI guess I could give this a go. I knew it. There is a strong elemental energy coming from deep within this temple. Paimon, are you able to float across? Let's ride this wind current, shall we? Leave it to me. Freeze! Ah! Ah! It's an electro เสาไฟฟ้า monument. ด้วยนี่เตะไปแล้ว Wonder. Let me try to activate it with a bit of electro power. Stand back, sweeties. เอ๊ะผมมีจะเอาลูกมาใส่เอลิซ่าอีกแล้วลืมเลยนะว่าเขาเป็นตัวละครทดลอง Let it rain! Dodge this! You're in for a little shock. Right. Yep.
When it comes to wet enemies, I've got them covered. Oh, another wind current. Let's ride it up from here. ไหนมีอะไรให้เก็บไหมเนี่ยแถวเนี้ย Disappear! This moment will be frozen in time. You've come a little closer. Chain lightning can be set off between electro-charged opponents. The electrical discharge caused by friction is only a little less shocking than love at first. Oh, you want to know about this gem? You're kidding. You're seriously asking? This is a vision. It's used by the Chosen to draw on elemental powers. In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod. What? You've never seen a vision? Just where exactly are you from? Are you a hilly churl with some level of reasonable intelligence? No, I doubt it. After all, hilly churls aren't exactly known for their smarts. Break it, and we can head home and relax. Thought of putting my feet up and relaxing has me all fired up. Dragon of the East, Lion of the South, Wolf of the North, Falcon of the West. They are the four winds of Mondstadt, affiliated with Barbados, the god of Anemo. The Dragon of the East, Storm Terror, its real name is Dvalin. Though most in Mondstadt seem to have forgotten that in all this Storm Terror business. So now you know why Dvalin is only able to channel 3 of the four winds' power. Because it has been consuming itself from the beginning. Because of hatred, I presume. Hatred? Hatred for Mondstadt. Hatred drove it to become something more powerful than the wind itself. To become Storm Terror. But why would one of the four winds hate the city it was supposed to protect? As a child of Mondstadt, it's something that's really hard to say aloud. Here, take this. It's a very old story from more than a century ago. เดี๋ยวเราออกจากดันเจียนนี้กันก่อนเลย โอ้เราก็ได้ตัวละครลิซ่ามาแล้ว It's finally done. Well, all that lay, flow, and elemental line stuff Lisa was going on about should hopefully be back to normal. Wanna go back and see how the knights are doing? But if you got anything more interesting to do, Paimon can come too. By the way, we obtained another Animalculus in one of the Four Winds temples, right? We might come across more of them in the future, so don't forget to offer them to the statues. แล้วเราก็สำเร็จเควสเนี่ยนี่ก็รอเลื่อนแรงค์นะครับคนแปลกหน้าผู้มากับสายลมนะครับ I'll race you there. หมูป่ามันจะมาชนอีกแล้วอะไรเนี่ยยิงตูดหมูป่าไปเลยได้เนื้อมา2 ชิ้นอันนี้นะก็จะมีเควสโลกมาให้เราอันนี้นะ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับเกนชินของเราเนี่ยเกนชินสายฟรีเรานะนี่ก็สำเร็จเควสไปแล้วผมต้องไปฟาร์มเลเวลต่อนะเพื่อที่จะดำเนินเนื้อเรื่องต่อนะครับก็วันนี้นะครับขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ